السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a یہ ilham hua, iddiasından önce dahi bu ilham oldu ایک مرتبہ hua. ve ondan sonra birkaç defa bu ilham indi kendisi üzerine. Yansuruka ricalun nuhi ilehim mines sema. کی مدد وہ لوگ کریں گے Yani sana öyle insanlar yardım edecekler ki onların kalbine biz ilham indireceğiz. اس کے ساتھ یہ بھی 1960 senesinde کہ یاتون من کل bu dahi ilham vardır. Ya tuna min kulli faccin amik. 1907'de سے تیرے پاس آئیں گے. onlar uzak yerlerden sana gelecekler. بڑی شان Bu ilham مختلف شکلوں میں مختلف صورتوں میں çok büyük bir şanla değişik şekillerde مختلف لوگ şimdiye kadar tamamlanmaya devam ediyor. Değişik insanlar, değişik bölgelerden یعنی Mesih Maud Aleyhisselam'a gelirler. Yani بس آتے رہے kendi hayatında اور پھر kendisine geliyorlardı ve ondan sonra kendisinden sonra hilafet nizamı kendi vasıtasıyla cari olan hilafet nizamı vasıtasıyla da halifelere geliyorlar. اللہ تعالیٰ Gelmeye devam ettiler ve geliyorlar ve onlar yardımcı oluyorlar. Yüce Allah ان کے دلوں کو yalnız اس طرف مائل کرتا ہے onların kalplerini buna yönlendirmekle kalmayıp ki yardımcı olsunlar. Bu kadarla kalmayıp aksine onların yardımı ve hizmeti ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu tamamlanma coşkusu onların kalbinde doğar. Ve ayrıca onlar اس کام میں جڑ جاتے ہیں. içtenlikle canlı olarak bu işe girerler, koyulurlar ve kendisinin sultanı nasiri haline gelirler. دست و بازو بن جاتے ہیں. Zamanın halifelerinin elleri ve ayakları olurlar. جو قرآنی حکم Onlardan öyleleri dahi vardır تفقه فی ki الدین Kur'an-ı Kerim'in emri tefekkû fi dine göre اپنے din bilgisini elde ettikten sonra دین حق kendi vatandaşlarına hakkın mesajını iletirler قربان کر دیتے ہیں. ve orada hayatlarını feda ederler. دور دراز علاقوں سے آئے بہت سے ایسے Uzak yerlerden geldiler birçok insanlar ve orada چھٹی ساتویں دہائی 20. asrın رسل و رسائل اور 6. خط 7. تھا کہ 6 مہینے تک o 60-70 senesine kadar
mektuplaşma o durumdaydı ki 6 aya kadar mektup ulaşamazdı. दीन सीखने के लिए Öyle bölgelerin insanların इस सिलसिले में आना din öğrenmek için merkeze gelmeleri सदर के साथ ve kamil açık kalbiyle dini öğrenmeleri वक्फ कर देना ve kendi hayatlarını din için vakfetmeleri ve ondan sonra kamil vefa ile और हज़रत मसीह मौला bu इस्लाम के vakfı मिशन की तकमील में tamamlamaları ve कुर्बानी के लिए तैयार हो जाना Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın misyonunu tamamlamak için her özveri için मसीह मौला hazır olmaları सदाकत की दलील bir taraftan bu Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın doğruluğunun bir kanıtıdır. कुर्बानी Diğer taraftan bugüne kadar bu insanların fedakarlıkları खिलाफत अहमदिया की şimdiye kadar devam ettirmeleri Hilafet-i Ahmediye'nin doğruluğunun dahi bir kanıtıdır. Ve bu ऐसे लोग şunu dahi tasdik eder. Böyle insanlar की इस खसूसी fıtratı sayid olurlar bu insanların खुदा ताला ve bu özelliklerinden dolayı Yüce Allah'ın rahmet gözü onların üzerine düşer चुनकर फिर ve onları आसमान seçerek बना देती daha sonra gök yıldızı haline getirir onları. मुखलिस Şu anda ben öyle bir ihlas sahibi, और फिदाई खात्मे bir cemaatin hizmetçisi, अब्दुल आदम साहब का जिक्र करूंगा özveride bulunan जो अफ्रीका के Abdülvahhab Adem Bey'den bahsedeceğim. O Afrika'nın bir ülkesinden merkeze geldi. में दीन और Din bilgisini elde etmek के için लिए आए ये अज़म लेकर ve hilafetin sultanı Nasiri olmak için geldi. Şöyle bir azimle geldi ki तमाम ben şimdi bu işi गुरु कारला में bütün yeteneklerimle birlikte ben bu işe gireceğim. जब अबू रफ़ा आबाद हो रहा था O zaman Rabba daha yeni kuruluyordu. Öyle bir devirde geldi. Ve Afrika'da महीनों बाद होते थे irtibatlar dahi aylar sonra olurdu. ये हमारे प्यारे बुजुर्ग भाई और Bu büyük sevgili zat, जाने büyüğümüz, hilafet için canını veren bir asker, zamanın halifesine göre hareket eden जो खलीफा वक्त की तरफ her से आया, karar, उसे halife tarafından gelen kararı से कबूल करने वाले açık bir kalp ile onu kabul eden, छोटे से छोटे हुक्म बल्कि ख्वाहिश की halifenin en küçük buyruğuna hatta arzusunun tamamlaması için dahi मैंने huzursuz olurdu. 8 साल से ज्यादा अर्सा Ben गाना में उनके साथ काम किया 7 sene önce इस वक्त भी daha fazla zaman Gana'da onunla birlikte iş yaptım. O zaman dahi जैसा कि मैं बयान कर hilafet ile bir alakası vardı. Ben öyle gördüm. Beyan ettiğim gibi gördüm onu. मेरे साथ भी Ve hilafetten sonra benimle birlikte dahi और वफा itaat के ve emre tabi olmak ve vefanın मुंह फर्क नहीं आने दिया yüce seviyesine जैसा कि आप जानते हैं asla bir değişikliği yapmadı. En yüce seviyesinde kaldı. Bildiğiniz gibi geçen günlerde Abdülvahab Adam vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. मार्च में वापस गए थे Geçen bir seneden beri burada kaldı ve Mart ayında geri gittiydi yahut Şubat sonunda. खिदमत सिलसिला Bu hizmetçinin, cemaat hizmetçisinin hizmet müddeti aşağı yukarı 20 yarım asıra kadar yayılıdır. Onun hizmetçileri ve onun kişiliği ve onun karakteri ve onun vefalarının hatırasını az bir zamanda beyan etmek zordur. Kısacası ben sizin önünüze bazı şeyler koyacağım. Bunların karakterinin bazı belli hatları belli olur bununla. İlk olarak şu ki bunun ailesine Sindi Ahmed'in annesi ve babası vasıtasıyla geldi. Onun oğlu Vahab Bey'in oğlu anlattı. Vahab Adam'ın doğuştan itibaren Ahmedi'ydi. Ve onun babası Süleyman K. Adam ve annesi Ayşe hanım Ahmediye cemaatine girdiler. वहाब साहब के वालिद सुलेमान के आदम साहब Ve Vahab Bey'in babası Süleyman Bey, या मुबल्लिग Beşir Bey vardı orada.
muballik yahut amir Gana'da. Babası orada muallim idi o devirde. अपने होश Vahab Adam Bey तो नहीं देखा, छोटी उम्र में ये वफात पा गए थे इनके वालिद। kendi babasını görmedi. Kendisi küçük iken babası vefat etmişti. बताया कि इनके वालिद Annesi की ख्वाहिश थी anlattı. वहाब साहब Babasının çok arzusu vardı ki Vahab Bey cemaatin muballiği olsun. Babasının arzusunu tamamlaması için Beşaret Beşir ile birlikte kendisini Rabbaha gönderdi. इन्होंने अपने वालिद को कभी तस्वीर भी नहीं देखी थी। Hatta babasının कुछ अर्सा पहले resmini de görmemişti. Belli bir müddet önce bir arkadaş bir resim gösterdi. Vahab Bey'in babasının resmi dahi vardı. O zaman anladı ki benim babam budur. वहाब साहब Vahab Bey रूफे अदरो गांव में या शांति जन bu Fedro adlı köyde Ashanti regiondadır. 1938 Adansi ilinde 1938 senesinde Aralık'ta doğdu ve ilk talimini aynı yerde olduğundan sonra Kumasi'deki Ahmediye okulunda lisesinde tahsil gördü. कुछ अर्सा बाहर पढ़ते रहे। Oradan tahsilini tamamladı ve ondan sonra hayatını vakfetti जामिया अहमदिया रब्बा ve में 1952 senesinde Cami Ahmediye Rabbaha alındı. भिजवा दिया गया। Orada tahsil görmek için 1960 में oraya आपने gönderildi. जामिया अहमदिया रब्बा से शायद की डिग्री 1960 senesinde Cami Ahmediye'den şahit diplomasını aldı. वहाँ आपका मुख्तलिफ जगहों Geri Ghana'ya gitti ve orada değişik yerlerde 1969 regional muballik olarak görev yaptı. 1969 senesine kadar o regionda तौफीक पाई। इसके hizmet etti. में जामियातुल मुबश्शिरीन के Ondan sonra Salt Pond Ghana'da Camiatul Mubashşirin'in müdürü oldu. उस वक्त ये हाल था मिशनों का कि छोटे छोटे Ve o zaman misyonların durumu öyleydi ki küçük küçük evler olurdu. खड़ी करके Doğru dürüst और लकड़ी banyolar olmazdı. बनाए जाते हैं। Tahtalar ile örterek banyolar hazırlanırdı. Şimdi Afrika'da düşünülemez. Anlattı bir defa bana. Banyo öyleydi ki उस bir yerden bir kova su getirirlerdi ve onunla banyo yaparlardı. हालात थे। İki taş üzerinde oturarak. İlkel bir durum idi o zaman. Ondan sonra 1971 senesinde Vahab Bey İngiltere'de naib imam olarak görevlendirildi. जिम्मेदारी के अदा किया। 1974 senesine kadar burada görevini yaptı. 1975 senesinde kendisini और तकरीबन 39 Gana'nın amir ve misyoner incharge olarak görevlendirdi ve 30 seneye kadar ölünceye kadar bu hizmeti yerine getirdi. ये इब्तदाई तारीख लिखने वाले बताते हैं कि जब İlk tarihi yazanlar yazıyorlar. गाना में उस वक्त Cemaatin sayısı Gana'da çoğalmaya başlayınca मुकामी anlatıldı ki muallimler yerine yerel misyoner çoğaltılsın ve onun için ikinci halife radıyallahu anh dedi ki burada bir bazı çocuklar getirilsin ve onları terbiye edelim. O zaman Gana'dan 14-15 साल के iki küçük yaştaki 14-15 yaşlarındaki çocuklar Vahab Adem ve Beşiruddin Saleh Pakistan'a gönderildiler. Söylediğim gibi. दोनों बड़ी मेहनत और लगन Ve से अपनी तालीम her ikisi çok çaba sarf ederek kendi tahsilini tamamlamaya çalıştılar. 1957 senesinde Beşir Saleh बीमार हो गए, Rabbat'a भिजवाया गया। hastalandı. ये बीमारी जान Gana'ya geri gönderildi. 1958 को Fakat o zavallı öldü. 1958 senesinde 19 yaşında vefat etti. पहले जामे में पढ़ते रहे 8 साल तक। Ve ondan sonra Vahabe tek kaldı Rabbat'a. 8 seneye kadar orada kaldı. Şahit diplomasını elde etti. Ve merkezi muballik olarak Gana'ya geri döndü. जमात उस वक्त कुछ बढ़ Oraya gittikten sonra लोगों को जोश और जज्बा cemaat biraz çoğalmıştı. बच्चे İnsanların coşkusu da vardı. Kendi çocuklarını Cami Ahmediye'ye göndermeye başladılar. यहाँ से बन के Ondan sonra
8-10 muballik buradan tahsil gördüler ve gittiler. Ondan sonra bazı yasaklar kondu. Şimdi Cami-i Ahmediye'de onların kendi muballikleri hazırlanıyorlar. Şimdi internasyonel, uluslararası bir camia kurulmuştur. Afrika'nın değişik ülkelerinden talebeler gelirler ve şahit diplomasını elde ederler. जब ये रब्बा में थे उस वक्त घाना के Rabbata'yken एक मौके पर यहाँ आए Gana'nın इन्होंने उनको bir elçisi Rabbah'a geldi आबाद हुआ कैसी बंजर जमीन ve ona anlattı ki Rabbah nasıl kuruldu, nasıl kurak yer idi, nasıl insanlar özveride bulundular. Bütün o detayları कि वो öyle beyan etti ki कि अगर कोई शख्स खुदा पर यकीन ना Safir Bey dedi ki और उसे अल्लाह ताला eğer birisi Allah'a inanmıyorsa तो ये ve Allah-u Teala'nın varoluşuna inanmıyorsa bu olaylara inanarak Allah-u Teala'nın varlığına mutlaka inanacak. कोई भी मौका Nasıl Rabbah kuruldu? अपना वाकया बयान करते Tebliğ हैं fırsatını hiçbir zaman elden kaçırmazdı. जमाने में गुजारा Olaylarını anlatıyor. Nasıl Rabbata ilk günlerde günlerini geçirdi. Diyor ki orada cereyan dahi yoktu. Su dahi yoktu. Uzaktan getirmemiz gerekliydi. और हॉस्टल Bir bina yoktu. फर्श भी कच्चा था Ve yurdun फर्श binası dahi फर्श पे पानी खड़ा हो जाता था बल्कि मजाक में बुलाया करते थे कि हमारे topraktan idi. Su düşerdi üstten. Ve yağmur yağdığı zaman अहमदनगर में su गैर मुल्कियों का भी एक हॉस्टल था her şeyi ıslatırdı. Sonra तो वहाँ yabancı gayri Pakistanlıların bir Almanya'dan bir Abdüşşakur Kunze vardı, Amerika'dan birisi vardı, bir Amerikalı, beyaz Amerikalı, bir de Afrikan Amerikan, Trinidad'dan dahi birisi geldiydi, Çin'den Osman Çini Bey vardı, İbrahim Van, İdris Van, değişik insanların orada bir yurtları vardı o devirde. Değişik ülkelerden geldiler ve o yurtta kaldılar. Onlardan bazıları çıktılar. İki kişi muballik oldu, diğerler bırakıp gittiler. Yahut belli bir müddet sonra bilgi edindikten sonra kendi işlerine girdiler. Diyor ki Vahab Bey bir olayı anlatıyor. Cami-i Ahmediye Rabba'ta ben tahsil görüyor iken bir yere gidince bazı konularda mesela mantık ve fıkıh ben Urduca olarak bunu anlayamazdım. Zor idi. İmtihan yaklaştı ve zor durumdaydım. Emri Ebedi onun dostuydu. O devirde Tanzanya'nın orada tahsil gördü. Orada bakan haline geldi sonradan. Anlattı ki Mevlana Gulam Resul Raceki'ye giderek duasını iste. Onun yanına gitti. Mevlana Raceki radıyallahu anh onun yanına Hazreti Mevlana Raceki bir kitap okuyordu. Onu görünce kitabı bir tarafa koydu ve sordu problemin nedir? Emri Ebedi dedi ki Vahab Bey her ikisi bizim zaman imtihanımız yaklaşmıştır ve ben çok zorlanıyoruz. Duanızı rica ediyoruz. Ellerini kaldırdı dua için. Dedi ki sen de siz de dua edin benimle birlikte. Duadan sonra Hz. Mevlana Raceki dedi ki ben dua ederken keşif durumuna girdim. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elini her ikinizin başı üzerinde gördüm. Bunun tabiri ben şöyle anlıyorum ki Yüce Allah Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketiyle size başarı verecek. Diyor ki aynısı yaşandı. Ve mucizane bir şekilde biz hazırlığımız kolaylaştı. İmtihana girdik. Ve zor görmedik. Ve netice çıktığı zaman Adam Bey birinci derecedeydi bütün sınıfta. Birinci o çıktı. Başka saadetler dahi nasip oldu kendisine. Afrika'daki merkezi misyoner Vahab Bey'di ilk olarak Ghaniya'daki emir ve misyoner incharge oydu. İlk olarak Afrika Ahmedi Halife'nin temsilcisi olarak Emir-i Mukami Rabba olmayı nasip etti kendisine, o da oydu. İlk Afrikalı merkezi misyoner Avrupa'da iş gören kendisiydi. İlk Afrikalı
Meclis-i İfta'nın üyesi olmuş olan Vahab Bey'di. नुमाइंदगी में मुख्तलिफ ममालिक Merkezin temsilcisi olarak değişik ülkelere Kanada, Almanya, Benin, Ivory Coast, Nigeria, Burkina Faso, Liberia, Sierra Leone, Jamaika'nın turlarına gitti. इस्लाम और रंगो नस्ल में इम्तियाज और इस्लाम और ईसाईयत के बारे में रिसर्च İslam ve renk किताब हुई Hristiyanlık hakkında konular, makaleler yazdı. जरूरतमंदों की Annesi altında bir foundation yapmıştır, kuruluş. Muhtaçlara yardım eder o. जमात अहमदिया घाना में इनके दौरे इमारत में Ahmediye Cemaati Gana bunun devrinde çok ilerlemiştir. पहले थे कुछ और खुले Emaret zamanında, amirlik zamanında bazı okullar vardı, bazı yeni okullar açıldı. जमात अहमदिया Bazı okullar genişletildi. 400'den daha fazla okul vardır. इंटरनेशनल Ayrıca Teacher Training College, Camiatul Mubashirin, Cami International bellidir. 7 hastane vardır, 2 homeopatik klinik vardır. Hizmet ederler. इलेक्ट्रॉनिक और Ayrıca जमातों का sosyal hizmetler vardır. Elektronik ve print medyada olağanüstü bir makam edinmiştir. Gana'nın iki yolu üzerinde çok çaba sarf ederek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük resimlerini koydurmuştur. Ve her oradan geçen onları görüyor ve altında yazılıdır. Beklediğin Mesih gelmiştir ve o da budur. Böylece açık bir şekilde orada tebliğ yapıyor. इनको जो दुनियावी अदालत मिले वो ये हैं कि Maddi orada onurlar nasip oldu kendisine. Kore'da interreligion की तरफ से शानदार dünyada barış için एम्बेसडर फॉर hizmet neticesinde एजाज दिया गया Ambassador for Peace घाना की तरफ से onuru verildi kendisine. घाना को इनकी Barış sefiri. Aynı için Gana hükümeti tarafından sağlık, tarım ve ülke hizmeti konusunda Companion of the Earl of the Water verildi kendisine. Gana tarafından. Sonra 10 Kasım 2007 senesinde यूनिवर्सिटी ऑफ केप कोस्ट bir üniversite, पीएचडी की आजादी डिग्री Cape Coast Üniversitesi ये हैं kendisine doktora payını verdi. Budur iyilikle yapılan vakfın bereketleri, din hizmetiyle birlikte Allah-u Teala ona maddi onurlarda da bulundu. Eğer vakıf olmasaydı, कि कौन है वो başka bir iş yapmış olsaydı kimse bilemezdi bu kimdir Vahab Bey. इंटरनेशनल Sonra सतह पर उनकी जिम्मेदारियां दर्ज है internasyonal olarak, सेंटर फॉर डेमोक्रेटिक uluslararası olarak görevleri böyledir. Center for Democratic Ghana'nın üyesiydi. के वाइस चेयरमैन थे Ganta Integrity Initiative'in और उसने बड़ा müdür yardımcısıydı. Nasyon Konsel'in kuruluşun yardımcısıydı. Ülkeleri birbirine huzur ile şekilde bağlama konusunda çok iş yaptı. Council of Religions'ın müdürüydü. कमीशन के मेंबर रह चुके थे Nasyon Reconciliation Komisyon'un üyesiydi. जब ये यहाँ थे 1974 में जो पाकिस्तान में Buradayken 1974 senesinde खतरनाक हो गए थे Pakistan'da Ahmediye cemaati üzerinde zor durum idi, zulümler yapılıyordu. वहाँ मस्जिद İbtila devriydi. Burada दिन रात काम किया Masjid Fazıl ile birlikte gece gündüz çalıştı जिम्मेदारियां अपनी ve को ब्रिटानी प्रेस birkaç gece hiç uyuyamadı ve Batı matbaa ve medyaya ulaştırdı cemaatin durumunu. 1973 senesinde Vahab Bey Müslüm Herald'ın müdür yardımcısı tayin edildi. लंदन डायरी Yeni bir makale yazmaya başladı. Bir London Diary और दूसरा कॉलम जो ayın özeti olurdu. इसमें मुख्तलिफ लोगों İkincisi question answer, soru cevap şeklindeydi. के जवाबात होते थे İnsanların sorularının cevabı olurdu. मिशन के स्टडी सर्कल में Ayrıca merhum मज़ामीन पेश किए Londra'daki study circle'da birçok makaleler yazdı. Yeni neslin sorularının cevabı idi. मुल्क घाना को ऐसी बेकोई आथर Sadr-ı Memleket Ghana'nın Cumhurbaşkanı ये कहते हैं
yardımcısı हमारी कौम का diyor ki एक अजीम शान रहनुमा bizim ulusumuzun गाना इस अजीम शान çok büyük bir lideriydi. Gana hükümeti bu Yüde liderinin ölümü üzerine onların ailesine अहमदिया मुस्लिम मिशन के साथ हमने बराबर की ve Ahmediye Müslüm misyonu ile birlikte biz onun üzüntüsüne ortağız. Aramızdan birçok bey, Muhabbadan bey bu ülkede huzur yaratmak için daima hatırlayacağız. Aynı şekilde kendisinin Ahmediye merkezinin biz birkaç sene ona liderlik yaptı. Bilgi için çabalarını asla unutamayacağız. Din liderine üzüntü kalbiyle biz Allah'a ısmarladık diyoruz. Huzur için çaba sarf etti. Huzur bizim ülkede devam edecek. Gana'nın eski Cumhurbaşkanı Juan Okonkwo-Force diyor ki çok ulusal bir lider idi. Sonra Doktor Mustafa Ahmet ministerdir, bakandır. Diyor ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun, Müslümandır. Gana'da övünce dayan bir oğul biz kaybettik. Huzur için ne kadar çaba sarf ettiyse ulus ondan istifade etmeye devam edecek ve kendisini devamlı olarak büyük hizmetlerden dolayı hatırlayacağız. Allah-u Teala kendisine yüce mertebe versin. Charles Dick Palmer Bakır Katoliktir. Archbishop'tur Akra'nın. Papaz. Diyor ki insanlığa hizmeti yapıyordu. Barış temsilcisi olarak Allah sevgisini dağıttı. Yüce düşünceleri ve huzuruna çaba sarf ettiği düşünceler daima hatırda tutulacak. Sonra Reverend Profesör Aman'ın Sante Methodist Church'ın bir papazıdır ve National Peace Council'un chairman'idir. Yazdığı bir barışsever birisiydi. Allah-u Teala geri gitti. National Peace Council हमेशा आपके इन असूलों को कायम रखेगी जो उन्होंने क़याम अमन के लिए अपनाए. Barış için ileri sürdüğü talimata daima bağlı kalacağız. Sonra diğer birçok insan dahi yaptılar. Dışişleri Bakanlığı'nın temsilcisi Hacı Muhammed Gardu ve Governing Council of Ghana'nın müdür yardımcısıdır. Diyor ki Müslüm Community Ghana'nın büyük bir direğini kaybettik. Diğer dünyada Ahmedi Müslümanlar değil fakat burada Müslümanların kuruluşları diyorlar ki Müslüm Community Ghana'nın bir direğini kaybettik. Değişik dinler arasında barış sağladı. Çok yetenekli, yüce barış isteyen bir insanı da hayatın büyük bir kısmı insanlık hizmeti için geçirdi. Sonra oğlu kendi bazı durumunu yazmıştır. Diyor ki babam Ahmedi Hilafet'in gerçek hizmetçisiydi. Her konuda halifeden direktif isterdi. Küçük şeyleri dahi huzura yazardı. Mesela kendi ölümünden bir hafta önce çok zayıf düştü. Doktor Bey hastaneye gitmesi için söyledi. Doktor Bey dedi ki önce halifeden izin alır ondan sonra gideceğim. Teşekkür konusunda oğlu diyor ki hayatının büyük tecrübesine sahipti ve bu konuyla alakalı olarak bizi çok etkiledi. 1990 senesinde bunun oğlu ülke dışına gitti. Vahid Bey şikayet etti. Zor irtibat kurabiliyorum. Mektubum geç geliyor. O devirde internet ve e-mail yoktu daha. Onun üzerine Vahab Bey ona anlattı. Bak ben Rabbah'a gittiğim zaman
anneme mektupların ulaşması için 6 ayı aradan geçiyordu. Şimdi Allah-u Teala'ya şükretmeniz lazım फिर इस मेहनत की आदत के ki बारे bugünlerde bütün kolaylıklarınızdadır. कहते हैं Sonra कि बाद çaba औक़ात हमने देखा sarf etmek alışkanlık konusunda diyor ki biz bazen gördük. सवाए नमाजों Sabah namazından sonra işe girerdi सारा दिन उस ve yalnız namaz ve yemek için ara vermek dışında bütün gece ve gündüz işiyle meşgul kalırdı. काम करते देखा Sonra hastalığından dolayı yatarak onun iş yaptığını gördük. Mektup yazardı, notlar yazardı. Sonuna kadar o mektupları bana geldi. से देखते थे Özellikle bana yazdığı mektuplar kendi eliyle yazardı. Ve Urduca olarak yazardı. हौसले के बारे में उनके बेटे लिखते हैं Sabır ve hafsala hakkında oğlu diyor ki çok mizacı güzel idi mesela. कि सेहत ठीक नहीं है Hastalık esnasında biz biliyorduk ki sağlığı değil yerinde उन्होंने कभी भी अपनी ve hayatıyla çarpışıyor. Fakat buna rağmen hiçbir zaman eziyetinden bahsetmedi. Her ne zaman sorarsak derdi ki eskisinden daha iyi. Halbuki biz görüyorduk ki gün geçtikçe zayıflıyor. सुनाते रहे Hastalığının sert günlerinde dahi bize latifeler okurdu. बड़े सब्र से उन्होंने मुकाबला किया इसका और ये वही कर सकता है जिसको अल्लाह पर Hastalığına göğüs germiştir. Her kim Allah'ın güveniyorsa ancak o onu yapabilir. करने के लिए करने वाला हो Sabır Allah-u Teala rızası için olur. पता नहीं Bazı insanlar dediler ki belki bilmiyordur kanser hastaydı, pankreasın kanseri. लेकिन लोग गलत थे Bunun sertliği nedir? लेकिन Ancak onlar biliyorlardı her şeyi. Ancak इस बात पर ये नहीं थे कि इस तरह bunun üzerine जिंदगी थी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी demiyordu ki Allah-u Teala'nın verdiği hayat elhamdülillah iyi verdi ve razıydı. Ki Allah-u Teala या जो भी उसकी bu hastalıktan bana şifa versin yahut onun kaderi gelsin. Bu konuda पिछला बरस जर्मनी में Zübeyir Halil Bey yazıyor. ये खाकसार Geçen sene Almanya'da पहुंचाने की तौफीक ben kendisiyle birlikte özel doktora gittim. Doktor onun can alıcı hastalık konusunda anlattı. Gülerek dedi ki पूरे वक्त भी हम दुआ के लिए benim bir Rabbim vardır. जो हमारे लिए दुआ Halife dua için yazacağız. बात में है O bizim için dua eder. Eğer Allah-u Teala beni ölümüm isterse ben ona da razıyım. Doktor çok etkilendi कहते हैं ख्वाब में onun देखा था sözlerinden. जिसमें Diyor ki bir rüya görmüştü. O rüyada लिखने वाले लिखते हैं जिसमें yazan yazıyor. कहते हैं टीवी पे ये कह रहे हैं ऐलान कर रहे हैं कि अमीर Diyor ki televizyonda ilan ediyor. Amir Gana bir nurdur. फिर इनके बेटे कहते हैं मेहमान नवाजी जो भी Sonra onun oğlu diyor ki कुछ जूस पेश करते misafirperverlik her kim kendisiyle görüşürse ona meyve suyu verirdi. Bizim birçok Müslüman ve gayrimüslim bana anlattılar. Vehhabi उनसे मशवरा öz oğul gibi bize karşı davranırdı. Biz ne zaman fikrini sorarsak fikrini ileri sürerdi. तैयार पेश किया जाता है Gana'da kokonat çok olur पेश करने के लिए हमारे गए ve orada buzdolabında bulunur. वो कहते हैं कि Geçen Lent-i Mübarek Zafer Bey gitti diyor ki कोशिश ये थी hastalığına rağmen खोल के straw çabası buydu ki पेश करें kendisi el ile açarak bana versin. दूसरों की मदद से उन्होंने Elini kaldıramazdı. Diğerlerinin yardımıyla हमारी तक bana verdi. तरह निभाने की कोशिश की Bu misafirperverlik vasfına bağlı kaldı hayatının son saniyesine kadar. की एहलिया Bişaret Beşir'in karısı लिखती हैं कि वहाब साहब जो अपनी तालीम yazıyor. की खुदा के फजल से कामयाब Vahab Bey tahsilini tamamladı. Allah-u Teala'nın lütfuyla müballik oldu. चौवन में Tabiatinde alçak gönüllülük vardı. 1954 senesinde ben evlendim. Gördüm ki Vahab Bey bizim evimize gelir ve bana derdi ki Mevlana'nın ayakkabını verin, ben onları temizleyeceğim. Boya yapacağım. जो एहसान Israrla benden alırdı. उसको हर Çünkü Rabb'a getirerek ona bir minnete bulunmuştu. Ona mutlaka इसी तरह उन्होंने karşılık vermek istiyordu ve hocası olduğu için ona saygı gösterirdi. Aynı şekilde Bişaret Beşir'in vefatı üzerine bir makale yazdı. किया तो बड़ी खुश भी हुई Ve zikrettiği zaman çok memnun kaldı.
कि बहुत से वाकयात onun merhametinden bahsediyor oğlu. Birçok olay vardır. ऐसे लोगों की भी मदद करते Kendi alakalarını kurdu. Öyle insanlara da yardım etti ki eskiden bilmiyordu. Bir defa bir dul kadın geldi kendisine. Küçük bir işe girmek istiyorum dedi. Mal yardıma ihtiyaç vardı. O kadını bilmiyordu daha önce. Fakat ona yardım etti ki o kendi işine girebilsin. Çocuklara karşı güzel muamele yapardı daima. Daima diğerlere dahi ne zaman görüşürse onlara hediyeler verirdi. Şikolata ve balon vesaire. Birisi bana şikayet etti. Onun muamelesi öyledir. Ben dedim ki ben inanmıyorum. Fakat ona yazdım. O dedi ki ben daima kendi cebimden insanlara bakıyorum. Öyle tabaka dahi olur ki mutlaka şikayet ederler. İyi muamele yapılsa yine de şikayet ederler. Aynı şekilde hilafet ile alaka konusunda ya bir iş yapmayacağım bir soru sormadan, izin almadan Doktor Tasir Bey diyor ki vasfı böyleydi ki mutlaka itaat edeceğim. 4. hilafet arasında Gana'da bir doktor idi Tasir Bey. Gare Ahmedi bir radyografer tarafından bir X-ray koyacağız. Ben Vahab Bey'e sordum. Dedi ki bir karar vermeden önce halifeden izin almadıkça biz bunu yapmayacağız. Ondan sonra röntgen kuracağız. İzin istediler ve izin verilmedi ve böylece birçok kabahattan kurtulduk. Mahmud Nasır Sakib Mali'nin amiridir. Diyor ki önce Burkina Faso'da dahi kaldı. Mahmud Nasır diyor ki Vahab Bey öyle bir müballik idi ki bizden geri gelenler için iyi bir örnek idi. Ben onunla birlikte birçok defa görüştüm. Benim Sabık Tinga Gaon'da bir kule, küçük bir ev gördüm. 1986 senesinde Vahab Bey ile birlikte Ahmediye Cemaat Burkina Faso kayıda geçirildi. Ve 2005 senesinde Celsa Salana yapıldı. Burkina Faso ben onu temsilci olarak gönderdim. Orada birçok hatırasını tazeledi. Nasıl Burkina Faso'ya geldi, nasıl kayıda geçti cemaat. Çok zorluk vardı. Allah-u Teala'nın lütfuyla hepsi ortadan kalktı. Sonra Burkina Faso cemaati onun eliyle kurulmuştu. Oraya giderdi, biz de görürdük. Hilafet Jübilesi'nin toplantısında Burkina Faso'dan bisikletçiler geldiler, onlar mesaj gönderdi. Ben kendim size hoş geldiniz diyeceğim. 500 kilometre yolculuk yaparak sınıra gitti ve onlara hoş geldiniz dedi. Başka birisi bana diyor ki ben ona dedim ki Afrika insanları Ahmediler hac yapmıyorlar ve gayri Ahmedi bu konuda suçlama yapıyorlar diyorlar deniyor. Bizim aleyhimizde propaganda vardır. Müballiglerimizin hac yapmaları lazım. Meşhud ve diyor ki Vahab Bey'e dedim siz kendiniz niye gitmiyorsunuz? Hemen cevap verdi. Ben zaten hacıyım. Ben anlayamadım. Dedi ki bir defa 3. halife zamanında ben hacca gitmeye karar verdim. Ama o zamanın Dana'nın din bakanı muhalif oldu ve bana viza verdirmedi. Belli bir müddet sonra 3. halife ile mülakat yaptım. Dedi ki vize verilmesinin sebebini anlattı kendisine. Vahab Bey Hazreti 3. halife belli bir müddet sessiz kaldı. Onu gördü. Ondan sonra dedi ki keşfen Allah-u Teala bana göstermiştir. Sen Kabe'yi tavaf ediyorsun ve 50-60 insan seninle birlikte tavaf ediyorlar. Diyor ki onun için ben şimdi hacıyım. Zaten hacıyım. Sabır. Büyük bir özelliğiydi.
कि जिस रोज इनके एक दामाद अमेरिका में थे, Onun bir damadı Amerika'daydı. वहाँ के Şehit olduydu orada. डाका Orada birisi जगह पे कत्ल कर दिया। तो कहते हैं hırsızlık yaptı ve kendisini öldürdü. सालाना तकरीब O gün Cami Ahmadiyya Gana'nın yıllık bir töreni vardı. से कबल अमीर साहब को इतला मिल गई थी। Programa gelmeden önce Amir Bey'e bilgi edindi. Zahirdir, विवाह हो गई है, bir baba फिर होनी चाहिए। olarak bir kızı dul kalmıştı. Üzülmesi lazımdı. लेकिन Genç kız ve 3 tane çocuk. Fakat 3-4 sene o orada kaldı. Çehrede asla üzüntü görülmüyordu. Böyle bir olayın yaşandığını. Ve bütün toplantıyı geçirdi ve akşam üzeri her şey bitince o zaman bize anlattı ki böyle bir hadise oldu ve benim kızım bugün de dul kaldı. Benim damadım böyle öldürüldü. Bir Rusyalı bir dost Kanaat Bey Rus'tur ve diyor ki 2008 senesinde Gana Jalsası'na katıldım. Gana amiri tarafından bana davet edildi. Kendi geleneksel elbiseyle benimle kucaklaştı, sarıldı bana. Öyle ki 5 günlük benim yorgunluğum gitti. Ve hala ben o resmi gördüğüm zaman onun ellerinin sıcaklığını hissediyorum. Kendi edasını çok sevdim. Kendisiyle birlikte Cumhurbaşkanı oturuyordu. Ona ne saygı gösterdiyse aynı orada görev yapan her ikisine saygı gösterdi. Sen yorulmadın mı? Susuz kaldın mı? diye sordu her ikisine. Cumhurbaşkanına ve genel olarak görev yapan birisine. Misafirhanede biz oturuyorduk, kalıyorduk. Orada camide saflar olmuyor. Orada seccadeyi gördü. Düzgün müdür değil midir saflar? Rus misafirlerin önünde bir seccade yoktu. Zaten ki belki bununla güzel namaz kılamadılar doğru bir şekilde. Kendi seccadesini kaldırdı ve onlara verdi. Ve ondan sonra 2 seccade ile gelirdi daima. Ertesi günden itibaren. Macid Bey diyor ki hilafet ile alakası vardı. İtaat ederdi. O da çok olağanüstüdür. Bir hadiseden bir zikrediyor. Geçen sene o öğleyin geldi buraya. Herkes yemek yiyordu. Gana'ya telefon etmem lazım dedi. Ben dedim ki Amir Bey önce yemek yiyin. Ondan sonra telefon edelim. Dedi ki hayır. Amirül Mu'minin emridir. Bana verilmiştir. Onu hemen ulaştırmalıyım. Orada iş başlasın bunun üzerine. Yemek sonra yenilebilir. Telefon etti. Benim mesajımı ulaştırdı. Ve rapor vermesini de söyledi. Aynı şekilde kibarlık o kadar kibarlık vardı ki büroya geldiği zaman oturuyordu ve abi Macid Bey'i görür görmez ayağa kalkardı ki sen bizim müdürümüzsün ve sana saygı göstermemiz lazım. Bir defa büroda yemek yiyordu. Orada tuz fazlaydı. Bu tuz yemiyor belki Macid Bey misafirhaneye gitti. Oradan yemeğini getirdi. Sessiz bir şekilde ve dedi ki ben baktım ki bunda tuz azdır. İşte bu insanlardır. Kur'an'ı emre göre kendi nefislerini kendi nefisleri üzerine tercih ederler diğer insanlara. Kureyşi Davud Bey yazdı. O da Gana'da kaldı bir müddet. Regional misyoner dışında kendisiyle birlikte çalıştım. Şefkat gösterirdi bana.
एक दफा daima her bir insan ile रुखसत से वापस आया bir defa diyor ki ben Pakistan'a gittim. Geri geldiğim zaman birisine dedim ki gece saat 11'de benim uçağım gelecek. Sen beni almaya gel. मेरी हैरत की Diyor ki ben uçaktan dışarı çıktım. उस वक्त Hayret ettim. अब्दुल वहाब आदम साहब O zaman geceleyin पे खड़े थे Abdülvahab Adam Bey orada kapıdaydı. दाखिल होते हैं और इमिग्रेशन वगैरह क्लियर करवा के और दुआ के साथ फिर उन्होंने Ve dua ile birlikte beni gönderdi. खवाने का एहतराम Halifelerin mektupları yazdırmak o kadar saygı gösterdi. Urduca mektup yazarken bazen करते हुए रिपोर्ट में वो गलती halife mektup yazarken टिपेक्स लगाते थे उसको raporda hata olurdu. इस तरह नहीं Tipex konurdu. Hayır bu böyle değil. Tekrar bütün mektup yaz. दिए Halifeye karşı edepsizliktir böyle mektup göndermek. Mirza Nasir Ahmet Bey diyor ki बड़े जज्बे से काम işi başka güne koymazdı. खत्म करके Çok coşkulu bir şekilde iş yapardı ve işini bitirince काम करने वाले हैं kalkardı ve diğer insanlara da cesaret verirdi çalışanlara. एक दफा वाह में जो Ve 300-400 bir defa Va oradan 500 kilometre 200 kilometre mesafededir. Bir fonksiyon vardı. Mirza Bey beraber götürdü. इतिहाद झटके Yol güzel değil. बड़ा लंबा सफर करके जब वहां पहुंचे तो पता लगा Çok uzun yolculuktan sonra biz oraya geçtik. Anladık ki fonksiyon ertelenmiştir. कुछ दिनों Çok eziyet verici bir yolculuk idi. किसी नाराज Adam asla göstermedi मास्टर साहब ने वहां ve öfkelenmedi. पहले इतला दे दी थी लेकिन तार का Oradaki müdür इतला नहीं पहुंचा haber vermişti ama o nizam öyleydi, haber ulaşmadı. Oranın lise müdürü. Sonra birçok insan vardır, vakıf hayatlar yazıyorlar ki bizim çocuklarımız için orada durumdan dolayı süt bulunmuyordu. Hemen bulurdu. और उन्होंने भी लिखा फिर डॉक्टर अब्दुल खालिद साहब Mecid Beşir yazdı. में Sonra Doktor Abdülhalik Bey diyor ki Rabbata तारुफ bir defa görüştük. बताया कि मौलाना गुलाम बारी साहब साहब को Ben onu tanımıyordum. Dedim ki Mevlana Gulam Bari Seyf'in oğluyum. उस्ताद के बेटे हैं O zaman tekrar benimle kucaklaştı. Sen benim hocamın oğlusun. Ve bana çok onur gösterdi, saygı gösterdi. Rus masasının Halid Bey diyor ki ben ona anlattım bir defa. Ben Rusya'dan geldim. Dedi ki sen çok şanslısın. You are very lucky person. क्यों कह रहे हैं Ben hayret içinde kaldım. Niye böyle diyorsun? जो रशिया में काम कर रहे हैं बड़े खुशकिस्मत हैं Siz ve sizin orada çalışan murabbiler çok şanslıdır. पेशगोई Dedi ki bir peygamber Mesih Maud Aleyhisselam'ın verdiği gaybi haberi vardır. Orada çok büyük sayıda cemaat çoğalacak ve ilerleyecek cemaat. Siz şanslısınız ki o cemaat onun bir parçası haline oluyorsunuz. Bu yakin vardı. Ve onu gösterdi ki orada çalışan muballigler daha yeni ayak basanlara dahi onları tebrik ediyordu ki tarihin parçası haline gelecekler onlar. Aynı şekilde Malik Muzaffer Bey dedi ki politik etkisinden şöyle onu edindik biz. Aşağı Tema iki şehir vardır. Orada bir gazete orada dağıtılıyordu. Gazetenin üzerinde Vahabi'nin resmini gördüm. Ben sordum. Anlattılar ki birkaç hafta önce Gana'da bir seçim vardı. Ve az bir farkla İhtilaf Hizbi ve hükümet bunu kabul etmiyorlardı. Vahabi her ikisiyle çaba sarf etti. Ve onun için haberdir ve ulus onu met ediyor. Her ikisi arasında barış gösterdi. Şamşad Bey Amerika'da muballigdir. Gana'da da kaldı. Ben Sierra Leone'a geri geldim. Değiştirildim. O şehrin insanları Vahabi'nin yanına gittiler. Daha şimdi burada kalması lazım. Bunun üzerine Vahabi dedi ki bir cemaatin başkanı kendi cemaatinin iyiliğini istiyor. Regional istiyor ki orada ilerleme olsun. Ülke amiri diyor ki ülkesi ilerleme etsin. Başımızda halife vardı. Bütün dünyada cemaatin ilerlemesini istiyor.
Onun için kim nerede uygundur o en fazla bilir. Eğer Sierra Leone'a gönderiliyorsa Gana'dan, Amirul Mu'minin diyor ki onun hizmetleri orada gereklidir. Eğer halife yazılırsa burada bırakın. Bu terbiyesizlik olacak. Ve ondan sonra anlattı, bakın ben sizin hislerinize saygı gösteriyorum. Ancak buna rağmen Halifetül Mesih'in emri bizim için gereklidir. Ve daha sonra onlara anlattı. Hilafetin önemi nedir ve ne bereketlilerdir. Böylece onlar anladılar ki nasıl hilafete saygı göstermeliyiz. Bir olayı, bir latife Mübarek Sıddiki beyanlatıyor. Diyor ki Vahab Adem Bey bir defa buraya geldi. Benim taksime bindi. Londra camisine gitmek istedi. Ben onu tanıyordum. O beni tanımıyordu. Ben dedim ki biraz şaka yapayım bununla. Ben ona dedim ki siz o camiye ne gidiyorsunuz? O Ahmedilerin camisidir. Duyar duymaz Vahab Bey dedi ki tebliğ yapmaya başladı. Hz. Resulullah'ın gaybi haberlerine göre Mesih Maud Aleyhisselam gelmiştir ve biz onu kabul ettik ve siz daha bekliyorsunuz. Kabul etmiyorsunuz. Mescid Fazıl'a kadar dahi oturdu ve bana tebliğ yaptı. Ondan sonra ben ona ciddiyet bir şekilde dedim ki sizin kelimeniz dahi ayrıdır. Dedi ki bizim kelimemiz La ilahe illallah Muhammed Resulullah inanıyoruz. Sonra çekti, gel ben sana göstereyim camiyi. Uzun müddet sonra ben dedim ki ben sizi tanıyorum. Sizi çok met ediyorum. Ben Ahmediyim, ben kaidim ve sizinle şakalaşıyorum. Güldü. Sen bana soru söylemeseydin ben seni zorla götürürdüm. Ve mutlaka getirebilirdi onu. Halifetül Mesih Salis Atal-Mücib Bey yazmıştı. Beyan ettiğim gibi Ravvata Amir-i Mukami olarak kaldı. Atal-Mücib Bey diyor ki ben de hatırlıyorum. Belli birkaç gün için İslamabad'a gitti. Amirül Mu'minin ve Vahab Bey Amir-i Mukami olarak görevlendirdi. Mevlana Abdülhattab Bey naib amir olarak görevlendirdi. Ve bu daima bununla ağlardı. Bana dahi Gana'dayken birkaç defa anlattı. Hazreti Halifetül Mesih bana bir ders vermek istiyordu, bir nasihat etmek istiyordu. Üçüncü halifenin kendi bir yolu vardı. Nasihat şuydu ki bazı şeyler bazı yerlerden geleceklerdi Ganalıların. Bizim Ganiyan'dır, misyonerdir, yeteneklidir vesaire. Onu niye amir olarak görevlendirmiyorsunuz? Pakistan'ı niye bizim amirimizdir? Ders buydu. Siz Gana'dan bahsediyorsunuz. Ben seni Ravvata amir olarak görevlendiriyorum. Vahab diyor ki ben bununla büyük bir nasihat aldım. Ve bundan dolayı oranın cemaatine hilafet için bir his uyandırdı. Onların kalbine girdi. Aynı şekilde geçen günlerde buradaydı. Gana cemaati bir karar verdi ki bu sene celsa yapmayalım. Bunun üzerine ben öfkelendim biraz. Vahhab'e dedim ki siz buraya geldiniz ve insanlar başka türlü düşünüyorlar. Bu nedir? Bilal Bey diyor ki çok üzgündü. Daima gülerdi. Düşündü ve onlara telefon etti. Ve sessizce bir şey söyledi onlara. Yalnız bir tek olayıdır ki ben onun üzgün olduğunu gördüm. Kısacası bu rahatsızlığı hilafeti sevmesinden dolayıdır. Buradan tedaviden sonra geri gittiği zaman bütün amile tarafından bana af mektubu yazdırdı ve mutlaka mektup yazacağız diyeceğiz ve mektup ondan sonra celsa oldu ve güzel oldu. Ve sonra dedi ki bu senenin celsa geçen senenin celsadan daha başarılı geçti ve daha kolay bir şekilde geçti. İşte onun için bu hilafetin itaatinden neticesindeydi. Ve nasıl her karar üzerine şuydu. Ben
kabul etmeliyim ve Emirül Mu'minine mutlaka itaat etmeliyim. Batı diyor ki bencil bir insan değildi. Kendi eliyle bulaşıklarını yıkıyordu. Ben dedim ben yardım etmedim. Hayır ben kendim yıkayacağım dedi. Üçüncü halife bir defa kendisine Pakistan'a gitti, dedi ki senin asla bir tatilin yoktur. Köylere gittim ve orada çok büyük fayda ettim ve halifenin kararlarının faydalarını gördüm. Bütün gece bazı insanlar, çalışanlar vardı. Onlara geceleyin çay ikram ederdi. Slimul Hak Bey diyor ki bir gün Gana'nın Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı gelmeliydi. Sabahtan sonra oldu, benim televizyon bozuktur, çalışmıyor, gel onu düzelt. Çünkü ben halifeye rapor vermeliyim bu karar konusunda. Ben bilmiyorum fakat benim çocuklarım onu düzeltecekler. Çocuklar düzelttiler. Çok memnun kaldı. Mutlu kaldı bunun üzerine. Çikolata da verdi çocuklarıma, dedi ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu küçük mücahideleridir. Ve bu bizim geleceğimizdir. Bu cemaatin ilerlemesini sağlayacaklar bunlar. Ve inşallah olacak. Böylece onlara cesaret verdi. İbrahim İhlif dayı onunla görüştü. Diyor ki hiçbir gösteriş yoktu. Hilafeti çok severdi. Aynı şekilde merkezi temsilciye oraya gittiği zaman ona çok saygı gösterirdi Adem Bey. Ben kendimden bahsettim. Ben orada kaldım. Onun evinde de misafir kaldım başlangıçta. Küçük küçük şeyleri aldırış ederdi. Pakistanlı yemek. Ben değil, her Pakistan'a gidene hizmet ederdi. Misafirperverlik. Ve nafile ve teheccüd namazını hiç kaçırmazdı. Uzun bir zamandan sonra Tamale'de North region'daydı. Oraya geldi ve yol güzel değildi. Yorucu bir yolculuk yaptı. Yemek yedi. Saat 12'de iş bitti. Geceleyin ben uyandım. Bir de ne bakayım ki orada caminin safları vardı. Orada çok huşuyla nafile kıldığını ben seyrettim. Saat 1:30'ta ne zamandan beri oldu ben bilmiyorum. Nafileye girdi. Yorgunluk olsun ne olursa olsun nafileyi asla bırakmadı. Teheccüd namazını. Bir defa Tamale'de bir murabbi gayri Ahmedilerin önünde buna karşı çok kötü bir muamele yaptı. Bir şey söylemedi. Ben öfkelendim. Ve murabbi beye dedim, kötü bir şey söyledim. Urduca dedi ki yabancıların önünde en azından cemaatin vekarını düşün. Ancak sessiz kaldı. Sonra bana dedi ki bak öyle şeyler yapıyorlar. Gayri Ahmediler nasıl etkilenecekler bundan? Çok sancı vardı. Cemaatin vekarını düşünüyordu yalnız. Kısacası böyle insanlar sonra vakıfta kalmazlar. O merkeze geri döndü murabbi ve ondan sonra vakıftan çıkarıldı. Ancak Vahhab'in sabrını görünce ben hayret ettim. Halbuki amir idi. Ceza verebilirdi. Ben Gana'dayken kaç defa bana sancılı bir şekilde zikretti. Bazı murabbiler çaba sarf ediyorlar, çok çaba sarf ediyorlar. Ancak öyleler de vardır ki asla çalışmıyorlar. Ve diyorlar ki fazla çalışamayız. Halbuki tebliğin yeni yollarını açmamız lazım ve mesajı ulaştırmamız lazım. Ve bu %100 doğruydu. Bazı insanlar yalnız zannederler ki var olan yola bağlı kalalım. Yeni yolları aramayalım. Kısacası Vahhab'in çabası bu olurdu ki her yerden Ahmediye mesajı gitsin. Ahmediye mesajı gitsin ve onunla kendisi çaba sarf ederdi. Ve diğerlerden dahi beklerdi. Dua ederdi. Sonra cemaat tarafından Rabbatan bazı sahalar verildi. Ucuz. Şimdi geçen sene bana yazdı. Belki burada
tedavi üzerinde cemaatin parası harcanıyor. वो प्लॉट जो है जिसकी लाखों रुपए में कीमत थी Oradaki benim saham जमात को देना चाहता हूँ, जमात को दे रहा हूँ. cemaate vermek istiyorum ve cemaate veriyorum. भी नहीं था उनको इस तरह. İşte budur. वो Hiç maddi bir hırsı yoktu. उन्होंने जमात को दिया. 250 bin rupilik o arsayı cemaate verdi. Vefatı dahi çok onurlu bir şekilde oldu. वहाँ अपने Ülkenin Cumhurbaşkanı kendi sarayında वहीं पढ़वाया, प्रोटोकॉल पूरा दिया. onun cenazını istedi. Orada namaz kılındı. Hükümet protokolü verildi. Cenaze götürmek için मुकम्मल एजाज. polis ve ordu फिर वहाँ पूरी ve paramilitary forces işe girdiler. Sonra orada iş yapıldı. Ve devlet misafirhanesinde değişik bakanlar, Cumhurbaşkanı ve başkan yardımcısı onun lehinde kendi fikirlerini ileri sürdüler. Cumhurbaşkanının temsilcisi, parlamentonun başkanı, Cumhurbaşkanının temsilcisiydi ve müdür yardımcısı dahi oradaydı. Protokol verildi tam onurlu bir şekilde ve aynı şekilde orada değişik din liderleri vardı, Hristiyan vesaire. Birçok şey söylediler. Bizim Ferid Bey Mission Training College Cami Ahmadiya Gana'nın müdürüdür. O ölüm ve kalım, hayatın felsefesi konusunda İslamiyet'in felsefesini beyan ettiği Kur'an ve hadise göre Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iltimaslarıyla birlikte kısacası onurlu bir şekilde Allah-u Teala'nın lütfuyla oraya götürüldü ve Musilerin mezarlığına Gana'da defnedildi. Medyada dahi çok haber verildi. Gana televizyonu onu haber yayınladı. Bütün dünyaya gösterildi. Onun çocukları arasında karısı Meryem Vehhab ve 4 tane erkek ve 3 tane kızı vardır. Allah-u Teala hepsine korusun ve hilafet ve cemaate bağlı kalsın. O nasıl seviyorsa ve çocukları dahi aynı şekilde hilafete bağlı kalsınlar. Babaları gibi. Allah-u Teala kendilerine sabır ve hafıza nasip etsin. Vahabeyn derecelerini yükseltsin ve kendi sevgili insanlar arasına yer versin kendisine. Namazdan sonra onun cenaze gayb Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر